Приветтерин, оҕолор приветтерин! Бүгүн эһигинтэн мин Мэри Дог оонньуохпун баарабын Sims 4. Бүгүн биһи ветеринарный книга барабыт уонна онно ыттар куоскалары эмтиибит. Бардыбыт, бардыбыт, эмтии. Оонньуу дьүкүт ким эбит? Ветеринарный клиниканы. Мин киһим уже бэлэм атыласта. Бу бэлэм ветеринарнай клиниканы. Билигин биир эрэ соҕустаахпыт, ол да буоллар ханаабытын түһэрбэппит, тоҕо диэтэр улаатыннар инибит, баҕар бүгүн табыллыаҕа. Бастаан арыныахпыт, билигин хабылаах турар, арыныахпыт, арыйыахпыт иннинэ бастаан үлэһит буолуохпутун наада. Выбрать персонажа. Бу Бу киһини ылыаххайын навыга ханнык үчүгэйин таламмын көрөбүн. Пока диэтэр биир эрэ үлэһитин сатаан барар эбиппит, ол иһин ыҥырыахпытын наада да, билигин астахпытына кэлэр буолуо ити киһи. Оонньуу дьүккүт то ветеринарный книганы кимэбит бу дополнениены Симска. Мин хаһан эрэ ыраатта ньүһүдьүгүтүм даҕаны уже билигин үчүгдүк өйдөөбөппүн. Биирдэ Виктор нанял нового ветеринара Джордж Пахил придет на работу в кратчайшие сроки. Не забудьте отслеживать навык ветеринара в окне управления работниками. Киһибит кэллэ, сиһэ дьабыла, таһадьа тумук буолах. Бу уже бастакы пациент кэлиэҕэх. Пациент уһуйдьар куоската. Ой, дьэ пациент. Бу барыта ыраас диэн бу сырдык туохтар көстөллөр. Туох диэн буоларый? Суустар кып-кыракый. Бу аата бу кыраҕыт бу үс соус диэн бу пока туох диэн токкудуура бу аата. Бу, бу клиент биһи ветеринарный клиникабыт туһунан. Үчүгдүк айтахпытына бес уус туруохтаах. Туох эрэ куһаҕан буоллаҕына манна комментарий таххар. Хэбэлээтим игин диэн этэр. Приветствие, приветствовать пациента диибит. О, киһи оонньуу олордо. Играю в Hero 2 диэн. Итиннэ үөрэхтээх буолуох оонньуу олорор да. Ото бу бырааспыт турар дии ветеринарбыт. С моим малышом по кличке Док что-то не так, помогите ему, пожалуйста, туох эрэ буолбут үһү. Дьэрэ. Бу бардылар. С уверенной походкой диэбин да. Олус диэн бэйэтэр билиммит быһалаах да. Бу үчүгэй баай тэрил дии. Мин саха иһирэй маны тэрили көрбөтөҕүм. Барыта боростуой диэн. Результат осмотра. Бастаан көрүөхпүтүн наада, туох буолбутун осмотрдуубут. Туох буолбутун билбэппит. Слушать дыхание диэхэ бастаан. Оп, бэйэм куоскам ханна эрэ мөкөйдүр. Мяу-мяу диир. Бу көрөҕүт бу шкала стресс киэнэ. Эй, ха көстүбэт тохтон эрэ. Ханна эрэ гынабын да. Маны кыныхайын эрэ. Маны кыныхайын. Бу кыра түһэ, бу үһэ шкала стресса турар куоскабыт ньибиндэр гыннаҕына оччоҕо ускутуохпутун наада, ол кытын дальше эмтиибит. Осмотр. Изучить, взглянуть в Провести осмотр пасти диэхэй. Угу. Успокоить пациента, успокоить питомца. Соу-соу. Нячикары куттаммыт аҕай, мяу-мяу диир. Ынчыгыныыр Аны турар духайы да биһиэнэ билиэн. Ыныргар уоскутар дии. Мяу инди. Мяу. Мяу. Тугу эрэ кэпсиирэ. Бу көрүҥ шкалаабыт түптүр кыччаата Бог диэн баар билигин оччоҕуна кинини лечениелыыбыт. Мгм. Бу буолар да спрей против паразитов буолар. Мгм. Бу аата эмтэннэ, куоскабыт доруобай буолла, бытаһох буолла да. Хаччыбын биэр баһаалыста дии быһах. Биэрдэ. Онно тохсо хаабы киниэхэ өссө отпусти пациента диэбинде бэдэ баба тутун. Кырым турар ньаати кырык баһыба дии быһылаах. Манна куоска работа өссө ыытыйын баар өссө. Аха, зарядка оҥорон эрэ тиийин. Ол быыһыгар. Атын бабаты да. Бара олорду. Өссө ким бар да? Паа, ким да охтунна? Бүттү, бүттэ. Отут ветеринар той киирбэтий? Той киирбэтий кырдьык. Үөйэ диир да. Управлять Джордж. Обязанности. Оплатить Оплатить краткое обучение диэхэй. Аатыр үлэлээтин да? Мгм. Биһи доходпут сүүс окой буола сүүс симо сим симолеон симилион что-то там короче. Мгм. Спасибо за то, что решили сделать уважение в мое будущее. Ребят, үөрдиэбин диэтэ. Бу тохтой Шахты дьылы Хатыкапта Охотиться испугать кэм буолуо биһини он баран пелла диэн. Ханнык киһилээхпит куһаҕан киһи быһыылаах. Тоҕо манна тут семечки биэрэбитин диэн суохтуманна опсуйанан. Көрүҥүтүү статуя баар. Куоска киэнэ. Нятикрик. Нятик нашу статуя дии. Достопримечательная достопримечательность, да, точнее. Диэххэ Оттон больше ким да кэбэт бүгүн пациент. Кэбэтэ да. Кэлэр больше буолуо Хм. Тохтон эрэ манна олордоххо пылаахтаа статистикабытын элбэҕитинэр гына Уровень стресса, атмосфера, время ожидания. Угу. Чистый доход 105. Наценка наценкабытын маннык гыныахай. Бинэ бэки кэлэр оҕоччоҕо. Кэһэйби буолбуун. Аа, куттанаары гынным уже. Ол да буолар. Ол да буолар ким да ох, кэтээн баҕарабыт. Аһаа, киһи үтүөлүү көтүү бээ маны хаар түһэ турар. Хм. Ок кэллилэр. Аты бүтүн кимбэтий? Хандар ветеринардахпыт ээ охсун. Бэйэм үлэлиһиджабын, бэйэм же ветеринарный клиника бар. Мин иккиэн үлэхпит киһин аабытым даҕаны көмөлөспөт дии. Бу хобус бабылааны олаата биһиэхэ уочарка турда диэн буолар. Бастаан хайыыбыт да? Астык утуоххайым манна. Баар ким эмит аһын баара дии. Кэтэһэ таарыйа. Маны хуйхаан да дии. Онтон ветеринарбыт киэн хайаабы. Оо, киһи кэлэн эрэр. Дэрэ, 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 дэрэ. Чудук хаалыахха наада билин. Хотулай истэбитта. Бу эмиэ кэллэ да, бу атын киһи да оожуду. Oh my gosh. Бу никогда себя так не вела. Мне казалось, что это пройдет, но стало только хуже. Пожалуйста, сделайте все возможное. Теперь знакома. Бастаан уоскутуохха наада. Улахан баашкалаах стреһин кэнэ. Сухой пациента диибит. Туох эрэ сырааннаах да, туох буолбутуй? Бу ханнык породаны оҕолор, ким билэрий? Ханта эрэ шарпейга майгынныыр. Мин шарпей ыттаах этим. Оонно майгынныыр. Күүскэ ыалдьар быһыылаах. О, куин эрэ бутта киби бутта абыт наконец-то. Дьиэбит иһиэр. Таһырдьа хоонньун аабытым онно. Үлэтэн үктэнэ бу таһырдьа тортаахпын диэн ырыа да. Так, успокоить пациента. Успокойдатыбыт. Слушать, эх, осмотр пасти надо. Рвота, высокая температура, померить, провести осмотр глаз типа. Дыхание дихай. Бар дыхание там было. О, это да. Это спокойно Оскуй, оскуй. Revolva? Amuki Gaba? Ой, ханнар онно өссө биир хотулаатабытта. Ой, кырык. Хотулаан бары ветеринарга барда. Оо. Эхо хаһаайкыты барда. Хаһаайыны точнее. Дэрэ, оччону туох буолбутуй бу? Туга буой? Изучить кожу диэбит дуу? Хараан көрө хотя баар хараҕа буо. Alfonso. Gibbs. Это дальше үлэлээ дальше. Shoki. Shiven Yabans. Yorubate. Дэрэ, болотная пастен, да? Будет черпаться бы. Эмтиибит. Эмтээтибит. Бу киһибит ветеринар буолан дьиэ уһуйааччы буолар буолар. Tabaya. Gibbs. Дэрэ, аны өссө биир ыппытын көрөбүт. Приветствие пациента диибит, дорабыһабыт уонна эмтиибит. Мгм. Бу чубай хоспади розовый. Чубай так не тум кына хапота, мен өлі хапотадан. Үлеппете баа биитне. Пока хин оскыбут кырбатах ыт асман дохайын. Эмиэ ити ити же ыарыыда тууйду. Ман тиэххэ Rivuda. Aganol. Ah. Оу! Инне хайыы турар киһибит. Дич эх осмотр, проверь температуру диэхэ уонна кожу диэхэ диэхэ наада. Ой-ой-ой. Gibbs. Так, биири биллибит. Онтон мантихайн. Онтон оскутуха надо билин бихини стыру. Sminoli. Milkreep. Amuki Gaba. Proggle Blipim. Inaba. Aha. Атын атын оскутор диэ ытык осканы. Ой, хай хадак буолар киһибит. Үүрү дүһүрү. Очи бит обычча. Оо, бу туй бу, бу тоҕо бутутуй. Отем тээт да киһибит. Ханна эрэ эмиэ ким эрэ туойаттаабытын ыраастыырдыһылаах. Ханнык арыгыт. Таһырдьа. Дьэрэ, иккис туохпут буоларый? Э, үһүс. М слушай дыхание диэбит да. Oh. Yalmi. You're Болотная пасть. Эмиэ жиры. Оччоҕуна лечение ылыбыт, эмтиибит. Dabishi Slackum. Kankuya. Ачыҥ ыйдын да баһыба Bala. Көр улааппата дии. Ой, Be улааппата дии. Roshpa. Huh. Кыһыра сылдьар өссө. Киһибит. Нытяхайын. Эмтээн эрэ дии бу. Ньаа, көрүп. Кыһыйбыт аҕай. Хайда тох буотурар манна. Поболтать буотурар. Оттон ыккын көр баһаалыста ханна арыйыппыт. Бу киһи эмтэннэ бутта дии ыта. Оттон ханна аары манна өссө биир ээ бу дьарыппыт. Үөрэкэди сылдьар. Кэпсэтэн бүт үөлэ. Ой, өссө биир ыт. Эмиэ инник жыыралаах быһыылаах. Үөрү дүһүөрү. Хата маладьыас. Ук. Оскум кэлэн эмиэ манна. Миигин эмтээ дии быһыылаах. Дьэрэ. Сразу осмон турдахайын. Дьигинэ уже биллэ буолуохтаах. Мин ыраатта өнньаабыппын өйдүүрүм туолар билиэм этэ сразу. Только изучить кожу диэхайын уонна температуратын бэрэкэлэхпит. Еще и до театра. Смотр. Горячие лапы, сухие глаза. Он не Идиотах. Оччоҕуна осмотр диэн бараммыт, осмотр пасти диэбит. Осмотр глаз проверить уши диэхэ. Бар уши Натертые лапки. О, лапка натертые, да. Лечение против паразитов. Против паразитов бастарда натертые лапки. Хайдах оннугуй? Хайдах против натертых лапок, против паразитов спрей бастар диэн көрдүбүттэр дии. Сим садьым быһыылаах. Вообще, тугу гынахтаахыный? Атаҕа аалылык буолаана. Бэйэтэ аһа буолах да. Интэриэһинэй эбит, интэриэһинэй. Мгм. Бу киһи оттон кыһыра турар, вынес, вынес. Работа не ждет, инда. Дьара. Онтон бу киһи уже эмтэммит, куоската эмтэммит. Хайыытый? Так, бу киһими кэлбитти, пациент не пускать тихайын, оны бу пациенты эмтэн киһиэххайын, онон бүтүөхпүсэ. О, онян эрэ бутта. Ой. Тоҕо оонньуу барарый да бу сцена баадьытына? Хорошо. Эмтэн миигин дьир. Осмотр. Провести осмотр глаз тихай. Горячие лапы. Онтон температура утун бэрэбиэккэлиибит. Онтон хайыыбытый? Проверить уши диэххин. Ускутуха түгэнник. Оскоп хайыра сылдьар. Диван киирэ Ой. Бу киһи хаатыыр, онту үөрэ тухары быһаах. Ытырдары күнү. Дьэрэ, осмотр диибит уонна слушать дыхание да. Дииликпит да? Натертые лапки. Дьэрэ. Лечение вот эмиэ против паразитов. То ох, интэриэһинэй, конечно. Оп, улахан сылдьар. Нячик. Ah. Ой, теперь да. Айаҕа ыттах быһыылаах. Ол киһибит уже эмиэ оонньуу олорор. Оонньоон бүт диэххэ да. Онно хайыыбытый араарабыт. Закрыть диибит маныкабытын. Уже биир аҥаар буолбут звездаабыт. Мин санаабар үчүгэй дии саныыбын, потом тоҕо диэтэр сразу уларыйбата буолуо. Биэскэ, түөккэ, үскэ игин. Бэйэтэ постепенно улаатан иһэрэ буолуо үчүгдүк үлэлээтэххинэ. Онон бүгүҥҥү бэдэр бүттэ. Көбүкүтүн иһин баһыыба, лайктаан, подпис, подпискаланын, колокольчикта баттаан, аныска көрсүөххэ диэри, пока, пока!